Nagiti kakabsat tinangrugyanan iti panagpamati neksikel. Tadi kiti kabsat tin naibagbaga nga gapu iti pamati. Iti pamati na kakabsat saan nga dito'y laeng rabaw iti daga. No di ket adda kaligiti panpanunot na sa dilangit. So di kiti kabsat iti pamaneknek ang mabasa iti surat na iti Ezekiel 43 iti 5 ket ti espiritu impangatunak. So dayta kabsatin na ibagbaga nga gapu iti espiritu ket isuna si bibiyag pay ket agsasaon nga kastoy iti pamati na ket impannak iti makinuneg a paraangan ket adtoy iti dayag iti Dios pinununa iti balay. So di kita kapsat tin na ibagbaga nga gapu iti kitatibker na iti panagpamati na agturong iti Dios. Ta iti Dios nga rod awan iti makakita kinkuana no dilaeng umay gapu kaligiti panpanunot itunggal tao. Isu di kita kabsat iti napapateg ngayon tayo amwen adalen kalkalen iti kay papanan nagiti sorsurat. Tadi kiti kabsat napapateg no matay ti tao daytoy iti panakarupa ngay parang tayo kenkuana iti Dios. So kadigiti kabsat intayo amwen ken timuden no kasano kadigitoy a panagpamati tayo. Kadigiti kapsat no papateg na kas iti adal ngagturong kenkuana. Gapu iti pamati ikutan tayo kakabsat digitoy asasao. Halaeng gapu iti religion no diket gapu iti pamati ngagturong kenkuana. Isu digiti kabsat tinapapateg ngayon na ibagbaga gapu kadigitoy apagilasinan nga adda gapu iti pamati ni Ezekiel ngagturong sa dingato. So digiti kabsat tin na ibagbaga isuwet tin tayo adalan kakabsat datayo nabatbati ngagturong kenkuana iti Dios. Iso nga ipapaabot ko kabsat gapu iti Facebook ken gapu iti YouTube tapno maawatan nyo kadagiti kay papanan nigitoy alinaon kadagiti sorsurat gapu iti Biblia. Ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.